Pathen lungsetna loupi tah idong kit uvin, tuni Pathen ni jingkah a Pathen thu ingai diuva kahin lhen chu, insung kima Pathen gama lut ti hi tu jingkah a isei diuvin kahin lheng in ahi. Insung iga ti tenga ahile, ibonchauva hi Pathen in agama dinga eidei u ahi ti hi masa insung mite jousen iga het masa diuvin kahin sei masan ahi. Pathen thu kilheng ho ga ngailha masa u hitin, amasapen in Genesis bung 7 chang 12 le chang 13. Hijeh chun leiset chunga ni 40 le jan 40 sungin go ajuju jengin ahi. Hiche ni mama chun Noah ahin, Noah chapate Shem le Ham chule Japhet ahiuvin. Noah jinu ahin, amoute thum ahiuvin, abonchauvin kong sunga alut tauve. Anina isim diuvin Solchah ho Thilbol bung 17 chang 30 le 31na. Chuin amani chu apuidoh in, adongin, Pute ni huhhinga umna dinga ipi kabol ding ham, ati. Chuin amanin, Pakai Jesu tahsan in, chutile huhhinga na um ding ahi, na insunga chengse toh. Hiche Bible changa iga lah lo pentah u chu, na insunga chengse toh ti hi athupi ahi ti ga heu te. Athumna a dingin Joshua bung 24 chang 15na. Namit vet uva, Pakai kin bol ding, pha nasah lou hel uva ahile, ipi pentah kin bol a napan diu ham, tunin kilhen jeng un. Luipi gal a napu ho, napa ho, Pathen lim semthu ho nahou diu ham, nachennau gam sunga Amor mite Pathen lim semthu ho nahou diu ham. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi. Genesis bung 19 chang 26na a chun, Lot jinu ma chu akiheijin, anunglam aga vet le chilhang aso in, khom bangin akitung den tan ahi. Ajona pentah a dingin, Lengte nina bung 20 chang 1na. Pakaiyin hitin aseiye, na insung kisemtoh tan. Ajeh chu nangma damdoh louva nathi den tei ding ahitai, tin aseiye. Pathen in thu ga sim ho chu ibonchauva dingin thuneipan phatthei eiboh peh tauhen, taona hin mang kate. Hatchungnung pen ka Pau Pathen, nalungsetna jalin, tu jingkah phat phatah nangma neipe kit uvin nathu loupi tah, insung kima Pathen gama lut ti hi kan ngailhah diu ahin, Pakai nathu loupi tah hi insung tina kakingaikha uva, nangma gam chu nu keu hilou, pa keu hilou, chate keu hilouva, bonchang kei uva hi nangma gama dinga, nangma nadei hi ti kahetdoh uva, hindan khandan ho kisemthahna kanei thei diuvin, Bible thu kasim ho le kansei ding ho phatthei eiboh peh ding uvin, chengse chu Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Insung kima Pathen gama lut ti hi subject koima pouvin asei kha lou ahi. Hijongle khoh pen khat ahi ti hi tu jinga iga het diuvin kaga deijin ahi. Eiho dinga kidohna len pentah chu ipi ham ti ahile, nangu insung mi nabonchauva Pathen gama lut dinga nakigot jou ta um ti hi dohna ahije. Insung kima Pathen gama lut ti hi nangu insungin iti nagel ta um ti hi insung mite jouse ina kidoh diuvin kaga deijin ahi. Achuti louva ahile Pathen gam hung lhun ding inga jing u chu, houbung lah a chun Pathen gam hung lhun ding chu anai tah e ti isao uvin ahi. Pathen gam hung lhun ding chu anai tah e. Pathen gam hung lhung ding anai ta ahile, Pathen gam chu hung lhung tale, insung mite dinga chu ipi hi diham? Ole kana nikho insung mi kikhen ni ding ham ti hi, tu jinga insung mite ikikhol diuvin kaga deijin ahi. Hijeh chun minu te ahin, mipa te ahin, micha te ahin, mimou te ahin, kikhol u hite. I ju insung a kidalha ding i um jeng diu ham, ti hi i gel diuvin kaga dei in ahi. Insung kima Pathen gam lut theina dinga chun, Bible a insung kima Pathen gam a lut i het thei ding uvin, Bible a insung khat thu ga ve u hitin, khatna in Noah le insung mite ga ve u hite. Genesis bung 7 na a chun, insung kim keija kihu hinga inko khat i mu uvin, amau chu Noah te inko ahi. Pathen in vannoi leiset le asunga um athilsem ho chu ama lungdei lou lama aum phat u chun phamo asah in suhmang dingin agong tan. Ahivangin leiset chunga chun mihem khat, mi kidih khat, Pathen lunglama chon khat ana umin, ama koma chun, ama chu Noah ahin, kong kituh tan. Vannoi leiset hi twi khanglen, twi len kasosah a, ahilouva ahile, twi kasosah a, vannoi leiset hi kasuhmang ding ahitai. Twi sang kaletsah ding ahitai, tin aseipeh in ahi. Hijeh chun Noah chun a insung mite toh kithokhom kong atuvin, kum 100 sung chu kong atuve ti Bible a imu uvin ahi. Insung kitoh tah in aga bol uvin ahi ti iga mu uvin ahi. Hilai a ivet na ahile, Pathen chu mi deichom anei ham? Iti uma ahile, mi chujat lah a chu Noah chu kong kituh in tia twi sang letna kona chu aga huhdoh hidem? Bible chu ivet na ahile, bung 6 chang 9 na lama chun Noah chu hitin akisei in ahi. Noah chu midih ahi. Tenga ahile, Noah chu nolna bei ahi. Athumna chun Noah chu Pathen toh kilhonkhom jingjing ahi. Noah chu Pathen atahsan in ahi. Noah chun Pathen ajumpi ngam in ahi, ti iga mu uvin ahi. Hijeh chun hiche lai khang a chun ama tobanga Pathen deilam mi chu ana umlou jeh chun Pathen in Noah te chu kong sunga chun abonchauvin twi sanga konin asochat sah tan ahi. Hijeh chun ni 40 jan 40 gojuh a chun Noah te kong chu akilap tou cheh, akilap tou cheh in, twi chun alap tou cheh cheh in amaho asohcha uve ti imu uvin ahi. Anina in Bible a imu chu Solchah Paul le Silan Pathen thu Asia Minor lama Pathen thu asei lai lhon chun Philippi khopi a chun Pathen thu asei lhon in ahi. Hiche a chun aman uvin, avo uvin, songkul a akhum tauvin ahi. Jan khang kimin thil kidang tah khat ahung soh in, amanin vahchoi la asa lhon in, atao lhon in ahile, ling nasatah ahung kihot in, hiche ling chun kul kotpi ho jong ahot long gamin, akihong gamin, sohchang ho jong akihen nau bula konin akilhong gam tan, akilhamlha gam tan ahi. Chuphat chun songkul ngah pa jailer pu chun ahin hetdoh phat chun, songkul ngah ho jammang ngam diu ahi ti ahet jeh chun, sorkar in kei hi eitha teitei ding ahi ti jeh chun chemjam asatdoh in akisunlih go tan ahi. Ahinla Paul le Sila chun amu lhon phat in, "Sopi, nangma kisuse hih in, keiho kabonchauvin kaum cheh nauve," atipeh tan ahi. Hiche laitah chun songkul ngah pa hi houlou mi hijongle, Pathen in alungthim ahin khelpeh tan, ama jong kithing pumpum in, kihot hot pum in, ahung in, Paul le Sila angsunga chun abohkhum in, thu khat adong in, "Pute ni, huhhinga kaum dinga ipi kabol ding hitam?" Amanin bailam tah in huhhingna aum theina dingu chu aseipeh in, Pakai Jesu tahsan in, chutile huhhinga naum ding ahi, na insunga chengse toh, ti e. Sopite, tuni hin kadei pen tah chu, na insunga chengse toh ti pa hi. Pakai Jesu tahsan, huhhinga naum ding ahi ti jong ihe nauvin ahi. Na insunga chengse toh ati pa hi, hiche Bible thu hi idalhah jiu ahi ti hi akimudoh in ahi. Na insunga chengse ati pa hi. Philippi songkul ngahpa insung mite aseina ahi. Hijeh chun Philippi songkul ngahpa chun a in lama apuijin avoh anau maha ho jong chu asoppi uvin, amanin Pathen thu asei lhonin, a insunga chengse chun huhhingna anei tauvin, amaho akipah behseh jeng uvin ahi, ti iga mu uvin ahi. Bible a iga mu u insung kima huhhinga um chu ahiuva ahi. Hiche chu ahin, insung kima Pathen gama lut theina dinga chun, Bible a iga mu Noah le insung mite twisang lena konga chun abonchauvin alut kim uvin asohcha tauvin, Philippi songkul ngahte, a insung mite jong amaho gel lou lamtah in photlot helouvin, phulou helouvin, amahon huhhingna akimu tauve, insung kim keiyin ti iga mu uvin ahi. Tunia jong, mipa jong hi, minu jong, Pathen hetah jong nahi thei e, ahilouva ahile, Pathen a mi pengthah tah jong nahi thei e, Pathen kin bol jong loupi tah jong nahi thei e. Nangma chang hilouva, na insunga chengse toh ti pa hi, na insunga miho chu nang toh kilhona chekhom thei cheh diuva kitup matam ti hi iga gel diuvin iga dei ahi. Pathen gama ilut cheh theina dinguva chun insung kisemtup angaiyin ahi. Insung kisemtup, nang u insung nakisemtup tauvam? Lengte nina bung 20 chang 1na chu ivetna ahile, Hezekiah lengpa chu adammo tan, adamdoh joulou ding ahitan, Pathen in Isaiah themgaopa ahin solin, Hezekiah themgaopa koma chun aseipeh chu ipi ham ti ahile, nangma nanatna a kona nadamdoh lou ding ahitai. Hijeh chun na insung kisemtup tan, atipeh in ahi. Sopite ho, tuni hin kaga gelin, insung kisemtup ti hin phat chomcha, ahilouva ahile, phat hi kile thei ahi ti hi, hiche Hezekiah lengpa thusim a jong hin iga mu in ahi. Ajeh chu nadamdoh lou ding ahitai, hijeh chun na insung kisemtup tan, aga ti. Tun eihon ga sei thei uve, kei vang kidamna a, ka insung kasemto hi ahile, ajou tengle kasem thei ahi, ti mai thei uvin ahi. Ahivangin chua thu kisei hi, idamlou khelkhel jong kahilouvin, mihem chu koi ham, tonsot a hing ding koima um, nikhat na nikhat chu ithi teitei diu ahi. Ithi kah uva chu na insung nakisemtup ding ahi, ati jeh ahi. Nang u insung nakisemtup tauvam? Insung kisemtup lou i um nalai uvam? Insung u ga veu hite. Ithi niu la ihepouvin, itih ning ithi diu ham kihepon, thina ding chu hung nai tultul ahin, ithi kah uva chu insung kisem lou uva ahile, ithi nung teng ule insung sem ji um talou ahi ahi. Hijeh chun ima jouse hi idam lai sunga, minun jong gelthuh dom ding, mipan jong gelthuh dom ding, insung hi Pathen gama dinga, alen pen a kona aneo pen chan hi kitup tam, kisemtup tam, ka insung kakisemtup man ding hinam ka hinkho sunga hi. Hezekiah lengpa banga chu, ole kisemtup louvin kium khante, tia hi igel uva, insung u tunia kona hi igeldoh lou jongle, insung u iga gel u, chate inaote igel uva, eihon Pathen gama dinga akigo jou lou lai um jongle, nu le pa ten ikigotup sah diu hijeh ahi. Hiche insung ibonchauva ikisemtup nadiu hettheina chu ipi ham tia, insung maicham ahi. Insung maicham. Insung maicham a Pathen hou u hite. Insung maicham a Pathen vahchoi la sa u hite. Insung maicham a vangam kigalmu. Insung maicham a. Ole insung maicham jong nabol ji hi um nang u insung in. Insung maicham jong nabol lou lai uva ahile vang chu, insung kima vangam lut ti pa chu agel hahsa nalai ding ahi. Insung maicham nasem vang uva, insung mi nakim lou uva ahile, insung kima Pathen gam lut jong chu gel hahsa nalai ding jeh ahi. Niseh a kimuto, ankong khat um a, jalkhun khat na lum a, in khun a chengkhom eiho chu, insung maicham a bon Pathen ivahchoi kim thei lou uva ahile, Pathen gam a chu iti kiju kakim tauve iti thei diu ham? Tahsa thudoh le gaven a ahile, tahsa thina alhun teng ahile, iheuvin ahi. Insung mi chu ki-it mong mong in, damlai ni a ki-it lou ho jong chu, insung mi athi teng le ki-it mong mong uvin. Insung kon khat vang chu lhep bi jou lou hel a, kap kap jeng a jong aum in, akap lou ho jong chu insung nga thina man a um ni teng ahile, nasa mong mong a insung a hi pulthohna inei jiu ahi. Pathen gam chu ahung lhun teng ahile, hiche a kikhen ni vang chu, tua leiset a insung mite athi a kikhenna pau hi na behseh lou lai. Van gam a dinga kikhen vang chu na behseh jeng ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Pathen gam a insung mi alut lou ho chu alutna ding chu ihet cheh u ahi. Damun ahi. Pathen gam versus damun ahi jeng in ahi. Pathen gam a che lou chu, insung mi kim lou lai, Pathen gam a lut kim lou lai ding ho sese chu, kim lou ho chu van damun a ache ahi ti iga heuvin ahi. Damun kiti chu Mark sut Kipan Thupha chun imu uvin, alung la thi mo, amei la mit mo, ti ahin. Damun description chu hiche chu ahin. Alung ti chu athohna, anatna asei ahi. Ameikong ahalpa jong chu, meikong jong mit lou, alung asuna pa jong chu, itih ni a kichai tih neilou. Hiche muna chun insung mi khat ache ding chu gagel le chun, lainat aum dan chu, leiset a ikhen pau chu lainat umlou lai ahi. Hijeh chun insung mite ho Pathen gam a dinga nakigot kim taum ti hi tunia hi igel phat mong mong diuvin kaga deiyin ahi. Insung mi ikim lou lai uva ahile, akim lou chengse chu damun a che ahi ti hi ihet ngal diu ahi. Chou Thomas, Pakai Jesun vangam a apuinu chun, asutna khat chu vangam jong agavetpi in, chua chun damun a jong chun agache in ahile, damun a chun anu le apa jong, asopi ho jong agamun ahi. Ahivangin imacha alo thei tapon ahi. Hijeh chun Pakai koma chun aseiyin, Pakai, kanu le kapa hi mi phatah ahiuvin, mi chonphatah ahiuvin leiset a dinga chun. Ahivangin Jesu Christa akisan lhon hih laijin ahi. Kanu le kapa hi i ati lhon dem, tia asei a ahile, Pakai Jesu chun adonbut in, Kanao, keima eihol lou chu keiman jong kapanpi thei deh tapoi, tin aseipeh in ahi. Hijeh chun hiche chu ahiye, insung mite ikikhen diu hi. Pathen in jong tuhin lai damsung uva Pakai Jesu a huhhingna inei lou uva ahile, anikho teng vangam damun nikho teng le Pathen koma chu agatao jongle, Pathen jong chun alona ji ahe tapon ahi, damun a um ho chu ache ding chu ache uva ahitan ahi. Hijeh chun thil jouse hi tua idam lai nikho u hi, hijeh ahi. Idam lai nikho uva hi, in vangam a iche diu ho phatecha ikisuhtup diu ahi, ti hi iga mu thei un ahi. Hijeh chun tunia hin na insung u kitup tam? Na insung u nabonchauva Pathen gam a che dinga nabonchauva nakitup sela na um taum, ti hi tu jingkah a hi Pathen in eidoh u ahi. Isaiah themgaopa koma Pathen in, Hezekiah koma chen lang, na insung kisemtup tan tia kasei banga, tu jingkah a hi Pathen in insung mite, na insung u kitup tam, ti hi eidoh u ahi, ti hi ihet diu aphan ahi. Tengle abana chun, Pathen gam a kimchan a che thei ding uva chun, leiset hinkho iman lai uva hi, Pathen kin insung miten ibol khom diu ahi, ti hi gasei kit u hite. Joshua bung 24 chang 15 na iga sim nauva chun, Joshua chun Israel te chu Mosi athi phat in Joshua chun Canaan gam ahin puilut in ahi. Pathen thutep dungjuiyin Canaan gam ahin puilut in, ahivangin Judah nam mite Israel te chu Pathen lungdei lama aum thei pouvin, amahon gamdang mi pathen ho, Moab mi, Amor mite pathen ho ahouvun ahi. Hijeh chun Joshua chu alung ana behseh jengin, Jordan gal akai phat un chun meeting akouvin, tunin nanghon kilhen jeng uvin, Pakai kin ding pha, Pakai kin bol ding pha nasah lou hel uva ahile, ipi pentah kin nabol diu ham, tunin kilhen jeng un. Luipi gal a, napate ho, napute ho, ahilouleh Amor mite ho ho chu nahou diu ham. Tunin kilhen un. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, ati ahi. Kei le ka insung miten Pakai kin jeng kabol diu ahi, ati ahi. Tun houbung a ipan nauva jong gave leu hen. Insung mite hi Pakai kin ibol nauva hi ipan cheh cheh nauvam? Abang khat chu houbung hephalou hel, thakon hephalou hel, PYF hephalou hel, PYF thakon hephalou hel, PYF kikhop hephalou hel, houbung kikhop hephalou hel, nupi kikhop hephalou hel jong kium thei e. Chuchu insung chu hiti chu hilou ding ahi. Pathen in eidei chu chu, Pathen kin bolkhom. Iboncha iboinau. Khangthah ho khangthah lama boi le, nute nute lama boi le, houbung a ibonchauva iboi khom ding. Koimacha a-ongthol Pathen gama dinga umlou ding. Hitabang insung chu Pathen gama dinga ikigot tup thei diu ahi, ti hi iga mu uvin ahi. Chun Noah le insung mite jong chu gave leu hen. Noah chu kum 100 sung chu kong atuh ahi. Pathen thu angaina chunga hin ama chu achang ahipon ahi. Shem, Ham, Japheth, pasal thum chapa aneijin, aloinu ahin, amoute thum ahiuvin, hicheng chun kum 100 sunga chun khatcha aphun chel behelin, apana chu atohpeh in. Miho chun la nuisat un, hibang ni changsatna hi angol, mingolpa atiuvin ahi. Ahivangin Noah in atahsan chu ipi ham iti ahile, Pathen chu atahsan in, Pathen in um ding ahi ati chu, twisang len ding ahi ati chu, twisang chu len ding ahi ti chu atahsan jeh in, midang hon mingolpa ati vang uvin, Pathen min chun ama jong chu mi jum le maimona ho jouse Pathen min athoh lhum keijin, a inkouvin, aga tong uvin, kong chu asui uvin, asui jou jouvin van ahung gingin ahile, twi chu ahung len pai jengin, go ahung ju in, ni 40 jan 40 tang le la go ju phat chun, leiset chung chu twi in ahin chup tan, amau chu kim keijin twisang chung lama chun akilapdoh tauvin, twisanga kon chun asohcha tauvin ahi. Adang sese a eu eu ho le, ganhing ho pum, mihem ho pumin, amaho chu twisang len chun atolmang gam tai ti ga mu uvin ahi. Hijeh chun insung min kimchetna Pathen kin ibol khom diu ahi, ti jong hi, mi chaten jong heu hitin, nu le pa ten jong ihet diu ahi. Hitia chu i um u lou bou, iju chu insunga ahilouleh Pathen gam ahi tengle ikimchet diu ahi, akiholmo i um lou diu ahi. Rapture la sem ho chun la tamtah sem un, rapture ni chu nun acha ahol ding, pan acha ahol ding, ajipa ahol ding ti ahi, kiholto ni ding ahi ti. Hiche ni chu ahung lhun teng chule ichan geijin lhasetna nikho hidem ti chu igel diu ahi. Leiset hinkho iman nauva hi chingthei tah a hinkho iman diu ahije. Chuti louva ahile Pakai Jesu Christan athisan in eilhatdoh jongleu Pathen gama lut lou i um diu ahi. Chuchu i Pakai pau, eilhatdoh pau jong chu isuh lungnat diu hinalai e. Eiho van gama ilut diu pa thu chu ahitan, i Pakai chu eiho khela athisan hung toh pa jong chu eihon isuh lungnat diu ahi ti igel diu aphan ahije. Tun ajona pentah a dingin lungnat umtah chu Abraham sopipa Lot insung mite gasei ute. Insung kima Pathen gama lut lou in gakhum sin u hite. Lot te chu Sodom khopi a cheng ahiuvin. Hiche Sodom khopi a chu mi chonse kijet tet ahilouleh tulaiya homosexuality ho chonsetna chu hiche lai leiset a dinga chu akhonna kheh a numei le numei kikoi, pasal le pasal kikoi, hitabang chonsetna chu Sodom khopi a chu um ahi. Hijeh chun Pathen in avet le ave jou tapon, mei le kahna halvam dingin Sodom khopi chu avantil ho ahin sol tan ahi. Ahivangin Lot chu Abraham jal chun Lot chu Sodom khopi a achen jeh chun vantil ho chu acheuvin Sodom khopi a chun Lot koma chun aseiuvin, nang le na insung mite, najinu nachate tilouvin nachanu jipate, ahilouleh nasangkai, koitabang aum jongle, agenthei bang uvin Sodom khopia kon hin potnun Pathen in, hiche khopi hi mei le kah a ahalvam ding ahitai, atipeh e. Ahivangin la, amaho chu angong kai leuvin, mei chu la Pathen lunghanna chu la ahung lhung ding ahitan. Hijeh chun vantil ho chun, amau inko chu akhut in aman uvin, khopao lama akai mang jeng uvin ahi, ati ahi. Ahinla, abonchauva chu insung mite chu akai mang vang u, ahuhhing vang u chun, Pathen thupeh chu ipi ham ti ahile, kinunghei hih beh un ati ahi. Ahinla Lot inneipi chun, Sodom khopi lam chu mei le kah in akah ho chu aga het phat chun, Pathen in kinunghei hih un ti vang chun, anu gam, apa gam jong angai hintin, anei gu jong chu aga geldoh hintin, aga kinunghei ja ahile, chilhang asoh tan, akitung den tan ahi, ti ahi. Hiche chun amau insung hi Pathen in ahuhhing vang chun, chonsetna kiloilut thotho un, chenna ding la um tapon songko a aum uvin. Songko a aum nau chun achanu teni chun, pasal la eini chunga hung kal ding umpon tin, ipa hi ichunga kalsah ahitin, luppi hitin, ama a kona hi chi khai thei khat le tin, bol louhel ding Pathen jah a da, apa chu amani chunga ana kalsah un, chi ana khai uvin, Amor mite, Ammon mite ahin ning tau, Edom mite, Pathen melma, akhang akhang a Israel te toh hung kigal a, ahung te nam chu ahung sondoh tauvin ahi. Hijeh chun lungnat umtah ahi je. Pathen in ikhut a eiman a eikaidoh jing a ahivanga, leiset lungngai ho kingaicha a, Pathen thu ngailouva nunglam kiheija ama chi song soh chu, tulai jong eiho jong hitobang chu ihi maithei u ahi. Ajeh chu leiset thil, in ilou ho iga vet le, nei igou ho iga vet le, ahilouva ahile, ngaichat ding tamtah ho pi hi Pathen gam sanga hi eihon ikinunghei uva, iga vet diu dinmun a idin u ahin, chuti dinmun a idin uva ahile, insung mi chu Pathen gam a chu kimkeija iche lou diu hetsa ahi. Ajona pentah a dingin, 28th century kipat til lai chun, Juda mi khat, nominal Christian ti ding hin tin, min mai mai a Christian khat aumin, ama chu Salem Kirban akitin. Salem Kirban hi ajinu hi pengthah ahin, ajinu chun ama chu houin a dingin atem jin ahi. Mam niseh le Sunday school a dingin atem jin ahi. Ahinla ama anom khapon, nangho nu cho gache tauvin, keima in a um nange atin, alhadoh jin ahi. Nikhat chu, Sunday khat chu, ajinun akou kit na ahile, tima chun asei kit in, ajinu chun lungna tah in, ahilouva ahile, keiho houin a kache diu ahin, nahung khah teng ahile, chulai hin Bible phohsan kakoi in, hiche hin simin lang hin, atin adalha tauvin ahi. Achate ni, numei ni anei lhon ahin, chutoh anu chu houin a ache tauvin ahi. Ama chu a-imun ahile mang anei jin. Amang a chun achennau khopi chu, sappao a helter skelter kiti. Mi chu lhaimet mut jeng. Mi chu lungdong tah a. Tengle khopi sung jong chu ap theh thuh jeng, mol thep thup jeng. Tabang chu mi jouse chu lungdon mel pu in, lhai sau sau jeng in. Miho chun ipi sei ham tia ga ngai a ahile, kajinu namu am, kachanu namu am, kajipa namu am, kachapa namu am, kanao namu am, ti kichu kidong to sau sau jeng ahivangin koimacha chun, henge kamui tia umpon ahi, ti e. Chuchun aman jong aji achate chu ahin geldoh tan, hoilam bep seuva um ham tin khopi sunga chu ama jong aga lhai lele a ahile, amu deh pon, adoh jousen jong ahepouvin ahi. Hiti ahijeh chun ama jong, che nucha ho hi houin a che hiuvin te, atin houin lama chun aga chen ahi. Houin a chu aga che a ahile, houin jong chu nidang tobang lou tah in, mi geltheh thuh in mi phep khat chu ana umin, alim a jong umlouvin nang chot chot in ana umin, aga doh jouse chun, ajinu le achate jong chu kamui ati deh tapouvin ahi. Chuchun ama jong ahung kiledoh kit in houin a kon chun, alungdon man chun chunglang chu aga ven a ahile, ajinu ahin, achate ni in, bang le in, van lama chun kithol to jen jen in, akal to chu aga mu tan ahi. Chuphat chun, Salem Kirban chu, Christian na ana chun Bible thu chu ahet cheh uve. Ama jong chun, rapture ding thu ho jong ahet, second coming ding thu jong ahet, phatecha ahet ahi je. Hiche amu phat chun lunggel chun ahung khangdoh tan. Hei ha, keima hi mi vangse kahi. Rapture chu ahung lhung ahitai, kei eikidalha kahitai, ti agel jeh chun haka haka ahile, ama chu ajalkhun a um jing ahin, amang ahi jeh ahin. Ajinu le achate chu Sunday school a kon chun ahung tauvin, amaho chu choka lama cha ham asem ham kisalel ahiuvin. Apau ti ta ahung kap jing phat chun, ahin delphei cheh uva ahile, ama chu jalkhun a ana kitungin, ana kap chui chui jengin, amahon lungdong tah in, iti nahi ham, iti nahi ham atiuva ahile, asei tan ahi. Amanga rapture ahung um a, aji achaten ana dalhah uva, alungnat dan dan chu asei tan ahi. Chuphat chun aman aji achate chu akoijin, achonsetna phongin Pakai Jesu kisanin dilsun ataovuvin, ama jong Pathen gam a dingin ahung kisemtoh tan, amau insung jong chu abonchauvin Pathen gam a dingin akisemtoh tauvin ahije. Hijeh chun amau insung jong chu Pathen gam a dinga kigotup ahitauve ti iga muvin ahi. Pathen in hitobanga chu insung kisemtup lou ho, kiholto sau sau, ahilouva ahile, lungnat umtah nikho chu tua hi hung lhung lou lai in, Christian ihiuva, insung miteu ikisemtup louva ahile, hiche nikho chu hung lhung jet ding, hung lhung vah jet ding ahin. Anikho chu ahilou vangle, tunin kei kathi ding jong kahepoi, jing teng kathi thei ahi. Jing le kathi le jing chu ahitai kei dinga phat khonna. Jing le nathi le nang dinga phat khonna chu tai. Chukah a chun nang le na insung mite nabonchauva Pathen gam a dinga kigotupsa um nahi theina diuvin na insung kisemtup tan. Tunia Hezekiah themgaopa kidohna ho hi eiho insung jouse ikidoh nau ahi ti hi tuni jingkah a Pathen thu a kona ikhel nau ahin, insung tin ikigo lou lai um u jongle, kigotup lou lai um u jongle, khahdohna nei utin, Pathen gam a dingin kigotup taute ti hi kahin seinom ahi. Pathen in thu isimdoh ho chu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Amen.